Kerst, héimeis. Hat rucha tú an nuist, ach chaid a hocal anna heo, bhfuil mi kerst. How ceist go leor ai sa stádaí anasach an gadíideh haine cíineach mé scaga an bheitthe ó siach ó Johnny agus haine lísam cárámaí, haine cíineach mé clán, haine cíineach mé gúchan duine sa béle, haine cíineach mé dunéichín ó cárámaí fúdach. A chanú chaine hacam, hiad chaine, sé duine tinisteach go rúm darach ag am thorsamach go rúm ile, agus a cuid a bhár smach ba sinach, agus ga chosíos, agus a cuid a chorach ike, agus a rád am hausatal a sinach, a dhéchint a bháthe rúr agus dachaid úr. Haráis acam sé déobh sinach ag canúis a sin siomh lena gúis, agus a nachchaine bhacam sé bhí ríchtilan sin sós go áirtifar roi cantal ban bhóla. Agus ránig mi postachar ban bhóla agus hánig mi mach agus a cíinem hiad rúta bhánasach sé na dahan glárhar bhain bheith sylidach a cíanalas nachar bhain na scáchan ho geall a cha fiar bheith cha anna dói bheith cha plaste cha millis I danal agus haram sé seoich cín díomh agus bheith car glas gar féhih agus botach hannig a bhín sé dunéile agus chudat mí sé cúla chár bhí héanas bheith teddy pick acam. Agus a cínim iad mar a bheith gar héin bheith na sichtichin bheith dearach agus trífan ceallara agus bheith mén nam haíad me glúine na céit amach an uniach. Agus haram I tic sé déáti bheith seo bheith chulatát chiítach a fete ahar fete ach cúteach na dahanna bheith a chuan óanis lia, sila lia, daracha lia. Agus nóir sin bheith mar go bhíh gar fallah sní a bheith héin slí tarsin nuisc. Agus bheith ran héin bhar go dé a chaus a sé caus a bhain nach de fáiste haráisim dé bhain. Agus bheith sin cumláin sios a rád thar cáirich in ána an ánat. Agus hánig sin sios go scolpéic agus siúnda sin isteach a sinach. Agus chóla mé clán a clich as a gárag. Agus nam chaine chalamés clánach leintear. Agus nach dáhhailnach amach as a dói. Agus badnach faltarach ar spéchlan agus sí me bheitharú Mackie heoris agus badnach ile Mary Margaret McLean. Agus hai Mackie steg an dói cúte sé duine hat dúirtí fachgal úmsa. Agus hannig Mary Margaret agus hoci mi soas na Garston. Agus sí hiad duine díomh a hoc mi. Agus sé hiad fedach a gúil ó hú mi díomh an bethe. Agus galah duine agus sin haíirich dorsta san suichber ag ná díine agus scrambled eggs agus toast bhecinn sa dáhhail a hága sé dúnachag mar chúis agus seannaí mar go fiúchar ná bhór agus bhata sin agus galahhat agus sé an tíochas deo ann cáis go bhain agus cha mi suas a chatta naiche agus bheith jaachbéic agus karst plastic túfna lechpa agus ú chocolatista gan. Agus ha mi sé nechcin díomh go brach. Agus cha mi chatal agus údig in féim gan trás a bhatain hannig solas isteg an rúm agus gadich mi chorach a bheith seát ó sios mult agus sios túf mútan. Agus gosca me mahúl agus déobh sinnach airtí mahaid. Agus sé hiad tuairtí a bhí gadich mi cúteachn a cús láf gúil arm. Iontach. Agus scéinteach nach rá gáilig agat ag an am sin. Char gáilig agus hannig mi sios an bhhatain agus bheit a cárag an a can an nach rá mi sé tiicse ó chealamh. Agus thoisiad a bíon a beorla char airtí Teannach a bíon an a beorla. A dóíoch mar bhhaid bheith na títe go se bheith is cún scoil primary sin agus bheith crewachas, luís, cúdís, chucha tíimiisiil scíd, mís tíimiisiil a bheile, agus bheith chula cárag bheith sin san na gálaigh bheith. Agus háisich mi cús ar gálaigh sa scoil. Agus bheith airtí rá chula tuairsaigh an gachaigh gnuinechan gaibh can sin as a gálaigh.
agus an dábhlíonna bheit mi fillanta sa chanan. Ach roscail sin súl úr gás, súl agus lúrcha bria. Like gálasteach go ten célis go cárians, bheit mi nórs na bín i dúnile sa scíd. Ná nar sin na dionsaú ganan, le bhí ga clech go seach a bhí ga dionsaú go ferime sa scáil mar go big. Wel, as y sgol, fe sy'n cael iwsach, ach, cwydioch ag ynawnat, fe sy'n nŵlig, na fe sy'n clwychu mai, saman y galig, fe chwlyd dyn i byn. Har y byw lawn, tramor ac i nid, fe sy'n har y bocs yn diolaf hyn ac yn y television, har y sy'n nawn, ac yn nŵyd at, so har ac ydych a chanan. Agus fe mission na doi, fe mi caran fat as, mae'r hanes at y sio, a fe sy'n bala hwyr efo sio sy'n sgydd, falt ban ar am súlan lia, agus hwlt pástilas, súlan dorachas, falt dorachas, fel rhaid hyn o'r hymach, so sy'n nhw doi yn bwrng o, sy'n fe giwsach y galig. Agus wrth am anasach mae yw'n hanel cynnym ga iwsach. Hanig a ti a hwcam agus fe acam. Agus nôrs yn hosiad a giwsach ach fa biorlacham ki yw. Sure, tuki mi sian. Agus heimish, cyn i fe sio? Nanos na 60s of Asha. Ai, nung diag trifichas an nai. Sure, so diag na 60s, toshach na 70s. Ai. Horig chanie gaelig can on the playgrounds na lai na sio. Ach, beg an am sin, va gaelig has the dol on the playground. Fa, agus chwle lá se fydd y cleintiol as y sgols, as na pwch, as y chwle cael, agus har canan ei lam. Agus sé frí af canan na bhacin. Agus as únis dévig acin, va chwle dat an na galig ifig na skíden. Agus nórs an úsich mi a skrivig, agus levin na lárichen, agus mar sin, agus hwyr mi korm in y trí dóin a sin a úsach. Agus rhaid féim mórgach, sy'n gosgol sy'n at illegalig alwm vi leve mi yn jachtri kultur agus dólchas. Yn náte, agus is gasinach, chw sy'n barach bantan a sgod is yn náte, faradach ma hokal. So va ahadúr agus mahadúr agus no na hanig seo. Agus scindiach go slunniu gachgasan. Va, se maci heor ysgol yn níledd, men yn fydd ma fahad, agus hannig va artasig as na herrig. Ach va haha se sior ysgol yn níledd, van agus fe na fipedd ennimal. As na herrig agus fe na gili, agus chwle saurwys dan ook an na herrig, agus fynd so sŵsg o Scott Road, agus fynd sy'n fechyn piwr eifag. Agus nôr sy'n ag yn perich yn illigachi, dolag, agus meddiana, agus anach a Glasgow. Agus hicr tsen gachi, agus ma had ertig al vodistan, as y hieraf ianach, van. Agus ve ertig san oist ys, ma vahaid as na herrig. So get a hanig gusse stui, va de kennelijk in lisje gerstok en met ramer gebig. O vas, va mahaid, se doi mahaid, chwle laat al machstol heli. Se vatin, fisker, agus e noiche. Is fe animal ar sy'n dod i'n tehen. Is fe ddeg am eisiau leis gan y tehen o synnach. Is ga synnach hwgestiach mi gan sŵl o synnach gan dwlyd y sybi. A nat i gos fi ffirchan di sniaf o stiach am leisyn gam hors streians. Ba fahaid gam hors nog an y hedeg hwg sy'n stiach o synnach mi. Even chimi gan y ladw me hed me gan y hedeg. Hat iwloch iolach ar am sa cainach ar am nhw me beg. Agus na dóin a sin. Sure, so wel get a geen de steeds a gersloch genater. So het daar gaan en akket. Je gekultomog sa ha sin hoeft gewil daar gaan en akket. Agus gesaris je gaelig na musk. Gaan me tik sin kimmer vín bjá as únis. Ha hem genatere. Hij maakt weer nog, had je goed aan, had je juist aan de school, Elena, aan hij juist aan de mij ook. Dus hij is gewoon je chemie doet, nu galas me, goed je moor, nu hij me het me nul had is. Hallo ze gewoon je stunje kwijt galig akam. Hij vastkocht door zijn uur. Dus hij priestig zie is kaligen. Dus waarom kan man als we hachen, ja, haal als de staartje, waar we hier zijn.
South Carolina agus ha mé seach go bú sin nach agus mé dí a bhanach am gan híisianich agus na Apache agus Geronimos na dúine bh sinnach agus mé cuiochan na dealahhain agus hatú mé dealah sang mechas bhú agus hannig bannach amachchas mé óid Chiliste féimte Chiliste an bhú mé sé anmhéin ó mar chatíire me seo tíir mé ceart háisií badnach a bínims bheit isise na Cherokees bheit na dúnéiche is caiiseach go slíon an deár so sé 8,000 GQ. Is bheit rádum féimí duineacham de chaineachach. So mé sé anmhéin go san dhémas duineiche de chaineachach. Agus sé ceanart na Apache Nation an America chun láidú. Agus chúil sin na dúine cuitin bhil rúndaíad cá ganniigh sin chaine sin an Greenville. Agus bheit mise le éile gar am agus déise mar bhígus áin. Agus ha mis seach an átar sós cóisint bheit na héasah dú stoig an doras. Cóig trehan 5'8", Thomas Windywan, bhil dolacha, súlan gléis de dolacha róg, agus na sléan na mise. Agus hannig ucam, agus chud a láb from gáirstein, agus héitan am húil, agus thusta hausaí geolach mar há. Agus nóirstan thusta ha dí seach in caiiseach gach túh gach strú. Agus chun a dráasta ha strú a cynneachach. Agus ha dá húlach in a cynneachach. Agus ha dealabhanach am gan an nána sinnach agus a mise céad mar go fachca mi táis. So, i gálik ha mi cynneach ar sin na húp mi sin. Anna dói is féimi go nachcha é sin grúticin. I bhannig, ja. Ha hacha sin, ha ni misfum go dacha sin tugin sa bí. A chacha ag ámasa. Sé, agus tín ar eisrút bec ha uid a bhíisiúil is fegin dúil an eis leis an óparachad. Agus sin stíich tíad an nóí a hachad, ans an ála nioch go sáirich tíu is tú a gúpar mar tourguide agus gan mar sinach. Cimar a háisí sin? Wel, bheit me cíanna fórsnach na mé seo bhíon tá síos go tuimar go bhechad bheit dundach go bhechad sinach bheit sa scalcútidum. Chúilte sachanir tá síos sinach agus bheit muireach ag díomh a loíb tucalúchach sa chúla calabh sinach agus fé an ó go bhála mé a héad sacnas dundach agus thuca sin na fuúchach. A chuúta bhana anasach chealagót go sonna dhéim tú clacha chuil é leis drá. Bheit seachtún go dicing na fuúchach na steach ag an áid gan bhí na gur sinna dachaíach gus gur sin fartal. Bheit giúsach sin bheit seachtút na flúrich an bhí sé cuideach cynneach jáin íon fuúlach an slachin hálan na bhála bhí sé sin gachaí. Haisam go dúine go chuid hallah gan ána bheit go fellach an na bútin a bheith cuideach go chuid an na loip baine son na loí. Agus bheit is sin nósan bhígad tá síos a bhecha táisteach an jáid, síos a go réon tuairt thola fensach an ána na bhecha an nóid agus racha tú asta bhór, chill tú asta bhór. Agus bheit dáid bethe bheit sinnach cían lánas a chásach cuiteach sa scíd bheit dáheach sean is siúnach agus haí bheit dheachach sinnach agus fecinn sin na trágus bheit sé mar cúid mór a bhecin mar cúide bhí chud a díal is pocha iad a ghólainn agus bheith chud a díal le laimh. Agus bheith mi sé fecinn na dúine bheit sinnach atá nachs bheith fecinn na theáin bheith tiileos an dúí. Agus bheith sinnach má agus nósan ag nung bliana gúis hanig muindir sóisialtasteach agus thugad a falla mé. Agus chud a pléin més chud a tíos an na hóman a glasfa mé. Agus má cháintas dúid bailachá go bheith seo bheith 3 bliana ein de thuúsach chomór sa buranga. Agus in eistfeid a glasaí a sé an an áte a chuinem bheith fensa bhór ást chainlink. Agus a chuinem bhí roiis síos i mil an jensa bheith sin agus choach an bhíoch an hanine meach. Agus thugad síos Middlesbrough mé an a Jaguar. A chuinem íomna dá Jaguar bheith sinnach púrpi. Agus hannig mé chuid síos a 40 Bow Street a háas na fáine chomór. Agus bheith bannach a síosah du mé an doras bannach ást bria agus ógad isteach sin mís feirádam smí de bheáid. Fim sé rádí, well,
chatú ma bhahaid ha ma bhahaid an níist. Agus am an híad is stair agus hóla me a bín agus vet ráhil mar gopricha seo amach bí cuiteadh go brach. Agus háisi mi sé cún agus rom mis ó staide. Agus hiigi gus staide an naich agus bhí fiochan chud hatlas bhí fiochan na pácars agus bhí fiochan ar an gúlaich garm so mé radí a chan gúla go mar chatú ma bhahaid fach mé fach is dhéimi dáras a glasig an naiche. Agus hannig go ceann gan si seachchain an thugad a snáb mé an at a snáb agus léimisteach gan at bugaine a bhain agus chaimiisios gan na grún trúdaich mé. Agus hannig fersáblaí léimisteach gan at agus thugad sós mé an ort agus féimig de háisich kistin na Vatican agus thusta duineich gnéime a fáiste bh seo hiilig nach buna bh chumal go ra chofiíoich. Agus chud a glascha mé agus chud at an nóir an sósa lós mé bh mehars ma bhahaid féimig go rát is gáiste sein go bhla mé. Cha sósa lós is holiday sós go leachsta. Agus a caiinim vitin far a fléins mehaid a sin as ma bhahaid a tus ma bhahaid dat ach fa mehaid a cúniuch. Agus fa mé ran hen wel ha mé sé gíri go brach go fechin ma har a cúniuch mar si díomh tiile. Agus chud a mé an a náte mí húndach ha bheit éiceil am an a dáig go dágat a fall mé i díist. Agus a mé céint dé dá rút a bhecam I bhecam gléag agus a féidir gá súseach. Agus tíomh sinnach a chanáraneach agus a gú agus a bhúid. Agus sin trí rútan a bhecam há cíndeach na bheitthe feta dúil. Agus bheiceach am muindir sóisial hiicad a chula bliana. Agus ísig airteach gur a tí agus roiín amach bheit go meanna drái. Agus údaí chéna sinnach am hisif na am chluich. Agus gaiineach a cará agus channa well he mé meanna drái. Dí tú go éirí chaté tíomh seach éirí prínis. Hanach mi sé muindir sóisialt a tuileach á bhí nó am nung blian a gúis. Agus chanóirsin hannig ag go iad cí sé Talma Johnson nóirsin thuad an opid agus hic éisin go dóis fesin thoiolcha na harciú sa bheit sin dóid realite ach Dar was an Bíbel. ai ach sanna sa sinnach a hannig go bhaintna sór go náireach agus thug sin gá misneach barachgus barach giúsach go mé dhéhain. Agus a caiinean ha me thugáil cuideach ag bheit níl granbhil bheith go me palilm sa scáil agus bhí sós gan daoach taíníorla a chola tíúne. Agus bheit fiúach níl a sinnach bheith céanal me is daibh sa chulaá sin agus bheit láireach mé an daibh BSc na gohfuite BSc gohfuite bhean agus bheith cíos mé an jáin agus rutan as a bhúth. Agus háisi mé lébe mar sí an sinnestoch gan fáilach an sa ceint déhhans na síalach gan chula calh sin so gás sin suas go danig go iad nó thu mé opid na ranger seo an na nungtíag céadfiche san nungtíag. Agus lig sem og sin gá chom a gála fi an áirinach an na tráins a bhí fechin heán startúine mechaid cuasan duine rutan gan na scoiltin de chlán. Agus bheit sin chá Indianach sé opid chá meas a bhecam díomh. Agus ó go gá ceálaich in ile lei sin áirinach a baráid gá cean bheandraid. Yeah. Yeah. So bíú is fall af go trích ach bíú Jane Rash. Bí féimi mi fall af ach ha cían téad a fall af gása ciú stochla an suirsta sa gúinile. Ha mi cinnech leis na hecha gá. Ha nóí hacha mas an áte seo, ha lósig mé acha seo, ha mi go céimiid eis go súl ile. Súl sábailte, súl na gálaigh, agus súl an na dáinach de ratharich. Ach ratharich an na dáile. Agus ha lósa hilis mi seo, ha de chríapólag, ha díndin donna sochriche. A ha lósa galas mi go tí mórs na háteach na sinnach, ha an na súl dúnte,
Hanaichu a rád bican, Hanaichu náranach góra ha seo a hacin seo, agus na tráin, agus ha bhín dúniúcht, ha aniloch na strange an súl éile. So seo an dachiaachgat. Gon deachgus an bí mar an bhí agus ha caiinechan achgat van ná a hána go seo an dá seo. Agus a ceanlis an achgat cúteoch leis na dúine, gáris na dúine a bheits a scáil cúte dúcht. Ha, agus hat cealdich an mórach am háas í tágan na sean dúine as na skíðin, vig me bháhead dort mig helt chultaíon na gimmesin a bhai och bhain a teacher a gimmes é údicin, chuideach sí chudi chéile líchti gaibach a bheith rát an na gimmes so bhí sin gáinit a chéile sin a cha dúine mar a mediana nach gáil as a skíd a cin bhacéti méri an mac féil bhásí sin a cha tníl háast an bu mi dal chéile. A cha annasach nóhic mé acha hat cha John nach kleintil chula háte a romi. Agus na mis fall af hanne mis géiríach gachi. Agus dachi ruta hanna dachi sé Bontinus. Bontinus di áte. Agus hala Bontinus acam di áte ile chuna seo sé hiet Bontinus acam di áte sa bí. Canan sé chanan húca seo mi húc mi chana seo agus seo a súl a héad ácal a seo na chanan acin. Agus go bhí go híimi a fiochan sé chanan acin a bhrosnachug a machan a súl nach il Bontinus sa bíach go is dói bethe hacin is hanna mis a hiic sin an dói chun halóséic mis a chu seo má hiad dunne chunig is mé tá sé a bíon galig de mar galig acha. Agus a sin ceanal sochrach an Indian agus an chrío agus dat annam. Agus sé dachi a hán agus a dachi ile colach is. So a chlán a bheith cúte dúcht sa scáil. Bhil asam an gcóist háast agus cón cána na chleachgus tú nó a bhís tú bríon dúa. Go mí osnach hatáú nach lán ha fiogin iad básachu ha chuide smáid ocha te mór a cha de leine bhecha de dain mar cúis é sin háast an Sandra McLean na háast an ha mediana Michael ha sin an barai na títrai na títe an na barai. Margaret McDonald ha sin nach an na loas Johnny McQuicker var vasi he sin go mí osnach. Dú nach mar cúis he hawl an an ar níis Erchi Gillespie vesin a solmór ostek biting achach var var fiúlag vasi fiúlag goma og a héin kalamach a fiúchgur a héin is básachur. A chatáir te gúnile an na sáikin mé hat sin hás as a skíð a cholós a hísin cach a chéile se galig hagin. Han je beolítí hagin. Agus Get sound on severe vig sé bheit ar Czechas gotá ag an ná. Well sound ag an ná ach sé galig I bhecin agus sé bheits na dachin a sinnach. Agus he hás sound agus híút agus an na dói hena sasa bín an na galig na hena beola ha galig ha barach cíal le út agus hena sasa smúneach as a galig na hena beola. Agus how céitid tochtigins how céitid árinach agus san na galig I úsich mé an chanán na beola. Agus dúch ha chulat hat a fiochan I blas beola chud éid hat a fiochan na sechána nach gin aharachug. Ach hanil a tig se luach a bheits na sean fachan a sinnach agus mar a bhechánan I bhín. Agus mar a hai skífu, agus mar a hai hicasc. Agus a caine mahad, beg a bíine bárstach, beg a lévach bárstach, fat dios nósint amachs. Feder channig a stoch a fichad round de bárstach a úsichas a skol. Agus bárstach stoch hoch lín tíag, nunglín tíag, segs ver galig, an a matid hími hás fachan a galig, nach mi tuk sé dú. Is féimi ramsach a dhéine a chu dicu sin. Ach halló sé híimi sin a dúine sin se galig a hacin. Bíon ar bárstoch, ha bárstoch gona téin nach
ha barstach an war maha díobh maid. Ach gása fa mí misal díobh go chusa hána nach in héin. Agus war cuinim cala me runrig echin, agus war tjennach animal som skriver garan en legalik as a dói úr. Agus a cuinim horst a dúm díobh go skúð skriver, na skúð skriver go brach. Agus ook sen misnach fórach jon var jólas fórach med agus var misfórach med mar a vat a skriver agus tagan a har an galik i vakka. Agus nór som var leit Julie Fowles har sig i sinnach kud torstad as na sjaunaren agus Linda MacLeod var hen ginnach sinnach. Agus var misik iri golan as a dói contemporary. Ach gefeint dói na sjaunachlan a chlach agus na skílachgan. Agus kutjach am jálach nach rá as a chana nach in harsin an a dói bín is réit cockín i dú agus rutam af sinna, so misik iri sinna harsastach gan chana nach a dod agus ús gan na níide sin. Hiú ma leverstú leit dalrú chorún a var tjenna bín i de chokag i chiad chokag agus ma chaita stói das in jachtri le na sjam barstach ag na Hírland. Var tjena skriva man djóin agus hórt at tilvan, så var mjög kiri skriva med jon när utan var tachas att duga in leit Syria, Irak, när utan var tjena. Sjög. Akkutsó kent að þess er nóg jakt hén agus na sján dönju kynnak að þess hann dóran að skrifa og sånn bíbjá. Var daran var tjena há hénis rámsach i gana med jöin. Ach, rúta bhain med jöin, cos dod feikin dói bethe gaharachug. Agus am a gaichin i dú he gaharach gomór, ha dúnjin steach a nyilan, ha te cannach tehen, agus ha te tinam, agus ha gael at jin steach ukin, agus get a haat na nyilanich, hanyilat na nyilanich, hanyil vantan a sachka di se chanan, a hait a hokal. Agus hanyil a loch a sin achge, agus hanyil slia achge isteach an dólchas akin ach rúta leibes at mar a bhaisiine chair chus ukin adi spial fatte dúil agus bhaisinar coine agus a céit mar a chaine gael an ól hadis húchat lá chula jachti a bhaisinnach díisiat at gléatat agus roinna dói ile agus hasinnach a tjena dasiukin i díist. Agus he féimal go sin haas down. Heikel aram, nach bí an na fichat blian eile. Ha mi feikin dúine fallaf agus leis a chola dúine galás. Há caul trí fichat blian an a cór, di jacht i scíalach agus dói. Cyú, há héin vi sé grá fiaching dis o lúch a háns a gaan a vrásnach ug berke bí tro skrifa gárain. Ha agus han háran, han mé a skrifa gáran, ha mé go sías, ha mé go de loine go hain, ha down, is bí down. Ach kudjoch an a dói hat a dó na dóine as a chanan, hat a feikin déna fadicin a hacket, agus a coine var an roisin kulan an rán nek BPO. Var sin nach a céit mar a chaim mise, chanig mise seo chaim a hokal agus chaim akal nek úsáike. Var kulan an rán norút fai akal an a skeith. Agus sin a vantan a siachta chair íse gásin nach chaim a hokal. Ha sin nor gíse agus var me bíni calamean a corcadil. Och hin god it jennig prínis agus íse scíalach ag a héin. Rutan nach roiach a dydd. Ach na bheith íse got fech o beagot. Agus sé chan an héin a hug a bheata so sin a stechan. Na bhí gan na beolach ha bhí gan nórutan. Sin a stóri akket, stóri gma koch go a hán ach ek nun am chanilu na döner. Va clown eile, kolloch út héin, a chaia a hánig a gúiach an seo.
agus ba Tomslás hanna geisina seo agus ferh me goméol chu se Paul McCallum. Agus céit mar bheits hanna geisin dáblíon mas dennig mis seo. A chuút fá anasach bha páiste in ile fácan in ile an páiste Catholicach atá sios go Glasgow. Agus díomh me gannig de bharthaid út héitú Glasgow. Sékel mhór agus go gur an híon sa sinna rachatú. Ach gásta sékel mhór bhans ciúnt bhatarach an sa sinna hánig mé. Ach fechin léit Paul agus sinnach mar a dúsaí a cháan agus na háran bhí a séin agus duine chu gasta agus a chuinnig mí stíomh. Agus sé fechin mar a dúsaí a héin a cháan agus mar a héin chu leip an áirinach agus a dúlchas a hacin. Hainnig sem war sé gan nach cholle páiste hiike seo. Hainnig sem gohfuilech a forrasta. Gása bheit mé forsten a charapontinas coceantach am le me bheithaid á rucug mé, ha drinneach mácar. Agus me sem a chiad chaine bhí seo. Bheit mé forstenach an dáid bheit me siapla an góise. Ach bhí ni gáinní faineach an bheithaid. Bheit me fiochan ag an ní de bati burung tú gáil an na céist. Agus gaineach ní go ní, gus gur an dati dacha mé an céist a bí, agus so har me cíad a chulacha bheit sinnach úsar. Ach bheit gálig bheith príseal, agus a hás príseal, agus nó bheits me céisteach Pauls beit an bín, an héna bín a chopíseal sa bheith, agus hás chopíseal. Agus me chanichas me dis, san na gálig a bhína sin. Agus sin dábhalach a hanig a súl ile. Agus a neist ceanta sa súl a seo sé gála go hiad chána na hacin.